Ok, i dam kim tek hiam lo le guai, khatvei Zolopta Media panin ah khatvei ong muak kik ung maw. In tuni pen bang tawh kisai gen ding i hiam cih leh, nung deuh a i ten mate, YouTube tawh sum zong nuam ta ding, in ah YouTube tawh sum zon nading hoih mahmah hi cih tawh kisai khatvei post khang mate. In tua post na tawh kisai in ah tun YouTube tawh sum zong nuam ta ding ah bang teng kisam hiam cih khat maw. In ah a masa in ah YouTube tawh sum zong nuam ta ding bang teng kisam hiam cih i theih na, i cihte i gen ma in ah, beisa kigen zel mah bang ah, i YouTube channel te hi ta leh, i Facebook page te hi ta leh follow, like and subscribe tawh tha nong piak nading un maw, khatvei hong thum kik lai ung maw. In ah i gensa mah bangin ah, YouTube tawh sum zong ding i hi a leh bang teng kisam ding hiam, bang teng requirement om hiam i cih tak ciang ah, a masa penpen in ah YouTube tawh sum na zon ding tak ci i pat ciangin ah email account khat pen na neih loh phamawh maw. A nihna bang kisam to hiam cih leh, YouTube account khat bawl hon kul maw. YouTube account hong ding, YouTube channel khat bawl ding. A thumna bang kisam hiam cih leh, na YouTube channel na bawl khit tak ciangin ah hih YouTube channel pen ong etsak den zo, ong etsak den ahi kei zongin ah, ong laksak, ong subscribe sak ding mi pen 1000 kisam. A lina bang kisam hiam i cih tak ciangin ah, watch hour, na channel sungah video kigawm, video khempeuh a kigawm mate, a kigawm sung panin ah, tua teng i a ki-etna nai mate, nai pau, total hour maw, a nai pau pen kum khat ai sungah nai 4000 a cin kul maw, nai 4000 a cin kul maw, tua teng tua kisam. In ah i theih ding a den a, a tomin gen kik pak le hang, YouTube tawh sum zong ding kipat sawm a leh nambat khat, Gmail account khat kisam ding, YouTube channel kisam, YouTube channel khat bawl ding, tua khit tak ciang a YouTube channel sung panin ah, subscriber pen 1000 kisam ding, tua khit tak ciang a watch hour maw, kum khat sung a video khempeuh ong ki-etsak a na watch hour pen nai 4000 kisam maw. In ah hih tengah ka gen nop khat bang hiam cih leh, online tung khawng panin ah subscriber kilei thei hi, watch hour kilei thei hi cih khawng in ah mi in ong kicawng a zong kilei thei takpi mah zong, sum bei in ah, phiat lan ni zong kizang thei, mi a account luisa zong kilei ziau thei, pai mahmah maw. Ahi hangin ah kei bangin a pi lo, bang hang hiam cih leh, na YouTube channel pen tua sum bei a na lei tak ciang a leiten pen a tawntung a en hi lo. Tua khit tak ciangin ah a subscribe khempeuh in a seunsa ding kisam zaw. Mi seunsa ding video na ten ding kisam zaw maw. In ong ki-subscribe sak pongin 1000 sungin nai 4000, nai 4000 cing het hat pong hang. Tua nai 4000 a cin khit a subscriber 1000 a cin khit tak ciang a tua ong service ong piaten ong hihsak nawn tuan kei leh maw, ong hihsak nawn tuan kei leh pen nang na sum ngah nading pen ngah tuan nawn lo ding maw. Tua hi ciang a na video pen subscriber a tam man, betbat man a sum a kingah hi lo zaw in ah, subscriber tawm mahmah, tua a tawm mahmah tengin ong etsak den leh, pongman ong etsak den nak leh, na sum lut pen pongman zaw ding maw. Tua hi ciang a subscriber zong lei kul, lei sangin ah mi a seunsa man a ong subscribe sak mi kisam zaw. Tua khit tak ciang a pongman a ong etsak ding mi kisam zaw maw. Nai 4000 cin nop man peuh a sum pia, sum tawh lei cih khawng pen, kei bang a pi lo maw. A kihih thei lo hi lo, kihih thei, a hiang a pi lo maw. Tua khit tak ciangin ah hih den a i gen teng mate, YouTube channel zong nei khin ta, YouTube channel na neih khit tak ciangin ah, subscriber zong 1000 cing ta, tua khit tak ciang ah, watch hour zong nai 4000 cing ta. Tua hi leh koici bang na sum ngah thei ding? Tua teng i ngah khit tak ciang sum ngah theih nading ah, YouTube Partner Program maw, YTPP ci in ah YouTube Partner Program maw, tua pen kisiau ding, i siau ding hi ta maw. I siau tak ciangin ah, Google AdSense maw, Google AdSense kisam ding, Google AdSense account pen i siauhna tungtawn in amau damdam in ah ong hilh to ding maw. Tua den, mailam ah zong hih Google AdSense siau dante cih khawng zong kihilh to lai ding maw. Tua hi man i Google AdSense siau ding, tua khit tak ciang ah, tua Google AdSense a masa in ah YTPP maw, YouTube Partner Program siau ding, tua khit tak ciang ah Google AdSense account bawl ding. Tua na hih khit tak uh ciangin ah amau lam panin ah pin code, khat hong pia ding ahi ve. Tua pin code na hih khit tak ciang a pongman kha, so a tomin gen pak leng sum lut pen kingah thei maw. Ina hih tengah i theih ding khat a thupi mahmah khat a bang hiam cih leh, Kawlgam panin ah YouTube patna program pen kingah lo, monetization pen kingah lo ahih manin ah, na YouTube te uh pen a hih thei a leh India, Thailand, Singapore, Malaysia cih dan maw, ahih kei leh USA cih dan, tua dan base sak ding pen hong cian pian nuam maw, hong advice nuam. YouTube patna program siau ding, monetization a kici siau ding. Tua na siau khit tak uh ciangin ah, Google AdSense account bawl in, tua khit tak ciang amau lam pan ah YouTube company na no ei kiangah pin code number hong khak ding. Tua pin code number pen hih dan a email tawh hong khak ziau lo in amau pen lai ip ngiat tawh hong khak uh ahih manin ah kha khat, kha nih, kha thum ci bang kai thei maw, a so a lun sung kha thum, kha thum val kai lo. Hi na a siau khempeuh in ngah maw cih hi lo. A siau khempeuh in ngah lo. Amau i simin sikan tawh a kituak lo YouTube te pen ahih leh YouTube te zong pia tuan lo maw. Hi na tua teng na siau khit uh a pin code number i ngah khit tak ciangin ah, amau kiang pan a dotna tuamtuam zong tampi tak hong om to ding hi na, tua panin ah bang hi ding hiam cih leh i YouTube sungah cawngya hong lut maw. Cawngya hong lut in ah, tua cawngya hong lut tak ciangin ah, pongman in ah en, bangci ding hiam, cawngya kha a ngah ding hi to maw. In, tua ahih manin ah i theih diakdiak ding in ah den a kong cih mah bangin ah YouTube subscriber a tam manin ah sum kitam ngah hi dih zen lo in ah, 1000 bekin hong la ta leh tua 1000 te in ah pongman active taka hong etsak thei, hong etsak nak leh sum pen kingah hi maw. Tua ahih manin ah, subscriber khawng lei lo zaw in ah, tua i lei nading sum teng tawh mi sei hun sa thei ding video bawl in ah tua tawh hih lehang, sum ngahna pongman zaw hi cih khat hong advice nuam hi. In ah hih i genkhiatna tungtawn in ah ei zong a thei pen hi lo, a pil pen hi lo, a siam pen hi lo hi hang, ahi hangin ah, a theih nop, gen nop, dot nop a om leh nuai ah comment ah zong, comment pan zong theih nop a om, theih nop a om leh, dot nop a om leh, nong gen un, hong dong un ci-in ah, hong thum nuam ung. In ah Zolukta Media panin ah hih bangin ah khantoh nading thute a tuamtuam i hanciamna mah bangin ah a mailam ah zong om to zel ding ahih manin ah i YouTube channel mahmah ahi zongin ah, i page te, i Facebook page te ah zong, subscribe, follow, like te tawh tha nong piak nang un ah khatvei hong ngen kik nuam ung. Topa thupha, i biak Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.